Tihin in meeting onon he le ajuna kani ona onon hera mutum kana hani nelo ol kadai pondit loknath hani nelo kan buru nelo kan ot khondu usura kan hebe nelo kan dari ko mena hiri ko mena kul bana ko mena ko hati ko mena ko hani nelo kan sen manelo kan tinam cha sagina kan lir genelo kan sing bunga menai chandu ko menai itil ingil ko mena ko hoy rimil ko mena johar Sing bunga menai